Baby, baby, you are my everything. Ora viva pessoal, ora viva. Nhos ser benvindu na nha kanal, nha nomi é Nilton Levy. Pa bo ki é novatu por aki inda ki inda ka inskreve na kanal, klika na buton vermelhu, inskreve, ativa sininhu, poi gostu modi vídeo di oji merese. Ser benvindu a novidadi kriolu. Pa kumesa novidadi kriolu di oji, N ta traze-u más novu tema di Miguel Semedo. Múzika txoma Bo K'é Mai, Bo K'é Pai. Es múzika ta ritrata un stória di un Pesoa ki foi kriadu so pa mai i ki tivi auzénsia di prizénsa di pai na se kriason. Nton, es múzika talvês é dizabafu di várius kauverdianu. Nhos txeka un txerinhu. Mi sa pasa dias preokupadu ku bo, preokupadu ku bo, oh mai. É bo ki é mai, bo ki é pai. Nos Beijo é novu videoclip di Olga Andrade. Es múzika ten partisipason di WST. Nhos txeka y si nhos kurti nhos dexa na komentariu. Boka na nha boka, dexa nos beju fala Na nhas odjus bu ta odja m'é bo ki N ta ama. Nelson Freitas distaka na Afrima Award ki kontise na USA. Es artista kabuverdianu alén di faze atuason nes noiti, tanbe leba prémiu pa kaza di milhor artista luzófonu. Nes kategoria, es sa ta konkoreba tanbe djuntu ku más 2 otus artistas kabuverdianu y otus tanbe di Áfrika. Di Kabu Verdi, sima ta odja, sta la Mayra Andrade y Djodje. Parabéns Nelson Freitas pa es konkista. Nelson Freitas tanbe ten un grandi konsertu na Purtugal, na Coliseu di Lisboa. Es show ta ba kontise dia 15 di Novenbru. Txeka kartaz. Un otu kabuverdianu ki tanbe dja sta na Purtugal é MC Prego Prego. Finalmenti es joven dja realiza un di se sonhu ki é piza Europa. El sta na Purtugal y dja sta konfirmadu alguns show. Oia si momentu na aeroportu. Sol dja N txiga dentu Europa Deus dja abri nha porta Nton gosi kuza é Minin nhos ben se pregu pregu Tau fora gatus Ka. Gosi N ta dexa nhos ku algun kartaz ki dja sta konfirmadu y sertamenti ta ba ten más shows. Bon pessoal, bo ki gosta di novidadi kriolu di artista ki nu traze li, dexa na komentariu, dexa suporti pa Nelson Freitas, parabenalizal pa es konkista múzika di Cabo Verde kada dia más la di riba. Anos é modi, one love.